Nunamineraa ingerlaqqissinnaanngorpoq. Tamanna pivoq akiliisinnaajunnaarnissamik qinnuteqaat ullaaq manna tunuartinneqarmat. Akilersuiunnaartutulli inissikkallartoq ingerlatseqatigiiffiullu ingerlaannarnissaanut takussutissaqartariaqartoq Naalakkersuisut isumaqarput. Naammaginartinik takussutissanik peqartariaqarput. Ila siornali november 27 taamatut iliuuseqarsimanngitsuugutta qanganngorsimassagaluarpoq. Inuugujoq, tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nunaminerals ingerlaqqissinnaanngorpoq. Tamanna pivoq nunatta eqqartuussivianut akiliisinnaajunnaarnissamik qinnuteqaata ullaaq manna tunuartinneqarmat. Ingerlatseqatigiiffilli akilersuiunnaartutut inissikkallarpoq. Piffissaq kingulleq tikivillugu pissangatitsereerlutik eqqissiallassimalluni anillappoq. Tassa nutaarsiassaarnngilaq aatsaat immaqa akunnalaassaqanngippat København Fondsbørsi aqqutigalugu nutaarsiassaqassaaq. Taakku Patrick Neumannikkut arlaannik suliaqarpat uani? Ilua. Akunneq ataaseq qaangiuttorlu nutaarsiassaq utaqqineqarsimasoq takkuppoq. Tassanilu allaqqavoq Nuna Minerals Greenland Mining Managementilu Nuna Mineralsip annaanniarnissaanut pilersaarummik oqaloqatigiinnerat ingerlalluarsimasoq. Taamaattumillu suliffeqarfiup uuma akiliisinnaajunnaartutut qinnuteqaatini tunuartippaa. Aatsitassanik misissuinermi piginneqatigiiffiup ingerlaannarnissaa Sulisitsisunit aamma nuannaarutigineqarpoq. Det er jo positivt, at vi har et efterforskningsselskab her i landet her. Det er meget positivt. Nunatta aatsitassanik ujaasisartunik ingerlatseqatigiiffiuteqarnera pitsaasuuvoq. Neriuppungalu akilersuiunnaartutut inissisimanertik maanna qaangerumaaraat. Ingerlatseqatigiiffiullu ingerlaannarnissaanut takussutissaqartariaqartoq Naalakkersuisut piumasaraat. Naammaginartinik takussutissanik peqartariaqarput. Ila siornali november 27 taamatut iliuuseqarsimanngitsuugutta qanganngorsimassagaluarpoq. Nuna Mineralsip akilersuiunnaartutut nalunaarnerata qaangernissaanut Namminersorlutik Oqartussat suleqataalluarnissaat Sulisitsisunit erseqqissarneqarpoq. Men det betyder, de er jo selvfølgelig stadigvæk i en kritisk situation. Akilersuiunnaarnerat suli assoralisimaarnerannik isumaqarpoq. Neriuppungali Namminersorlutik Oqartussallu tassa pingaarnertut aningaasaleeqataasullu aaqqiissutissamik nassaartoqassasoq. Naalakkersuisulli aningaasaliiuaannarsinnaannginnertik erseqqissaqqippaat. Soorunami uagut orniginartissimavarput ingerlanissaa arlaatigullu. Kisianni Namminersornerup Oqartussat aningaasaleersuisoqattaarsinnaannginnerat taanna aamma porfiuvoq. Taavalu assigiinngitsut sinaakkutissaat taakku iluanni sulisinnaasariaqarlutik. Nuna Mineralsip pisortaa Ole Kristiansen aamma Greenland Mining Managementip pisortaa Patrick Neumann pilersaarut pillugu Qanoruumit oqaaseqartinniarsimagaluarpagut, iluatsinngitsumilli. Kalaallit Danmarkimut nuuttartut kiisalu ilinniartunngoriartortartut pillugit immikkut suliniutinut Folketingip aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaa 4 millioner koruuninik aningaasaliivoq. Danmarkimut nuuttartut immikkut suliniarfigineqarnissaanut aningaasaliineq isumalipilussuuvoq, Søren Stach Nielsen, Aalborgimi kalaallit illuutaanni pisortaq, oqarpoq nangillunilu. Inuttut ajornartorsiutit nuunnermi nassatarineqarsimasut suliarinissaannut imaluunniit qallunaat oqaasiinik ilinniartitsinissamut suliniuteqarnissaq taamaalilluni aallartissinnaanngussaaq. Ukiuni 25-ni tulliuttuni kalaallit ikiliartornissaat aammalu utoqqaat 70-it qaangerlugit ukiullit maannakkumiit marloriaatinngorsimanissaat Naatsorsueqqissaartarfimmit naatsorsuutigineqarpoq. Kalaallit Nunaanni innuttaasut akornanni kinguaassiornermi toqusoqartarnerani taamatullu nunanut allanut nunasisoqartarnerani ilimaginngisamik allanngortoqariataanngippat 2040-mi kalaallit ullumikkumut sanilliullugu 4000-inik ikinnerulersimassangatinneqarput. Maaji nuannimut atatillugu timersornermik sammisaqartitsinerit assigiinngitsut qaammat una aaqqissuunneqartarput. Ilaatigut aaqqissuussinermi arsaattartut silarsuarmi pikkorinnerpaat ilaat ulluni makkunani Nuummi takutitsillutillu inuusuttunut unammilleqattaarput. Allalli aamma periarfissaapput. aqqusinermi arsaattartut Copenhagen Pannahausimeersut Amin aamma Christoffer piumasunut Grønlandsbankip silatinnguani takutitsillutillu unammilleqattaarput. Misiliisullu siulliit ilagaat B-67-imi arsaattartut Lukas aamma Qooqu. Aatsaaginnaruna sususi? Unammigigut Danmarkiminngaanneersut. Qanoq ippa? Nalunartorujussuaq kisianni nuannerpoq. Jeg synes, det er meget sjovt. Det er meget anderledes end futsal, som vi spiller i Nuannersorujussuuvoq. Assersuutigalugu B-67-imi futsalertarnitsinniit allaanerujussuuvoq. Maaji nuanneqarneranut atatillugu aaqqissuussinerit assigiinngitsut ingerlanneqareerput. Ilaatigut arpatsitsinerit, arsaatitsinerit, crossfittertinerit akeqanngitsumillu timigissartarfimmi timersornissamut neqerooruteqartoqarluni. Maaji nuannimi siulittaasumit tamanna iluarisimaarneqarpoq. Vejret har ikke været det bedste, men det har været okay. Sila pitsaavallaarsimanngilaq, kisianni ajunngilaq. Aaqqissuussinerit assigiinngitsut qiimasumik ingerlanneqarsimapput. Tamannalu nuannersimavoq. Timersornermik sammisassaqartitsinerit ukioq manna allaanerulaarput, ilaatigut utoqqarnut, innarluutilinnut, angerlarsimaffeqanngitsunullu aamma timersortitsinerit ingerlanneqarput. Nuuk Fitnessimilu tamanut akeqanngitsumik maaji naallugu ulluinnarni ullaap tungaa timersoriartoqarsinnaasarpoq, tamannalu atorneqarluarpoq. Jeg vil sige, der kommer 20-30 mand eller sådan noget om morgenen, hver morgen. Tassa ullormut 20-30 missaat ullaap tungaa takkuttarput. Tassa ulluinnarni arfinerniit ullup qeqqata tungaanut. Tassa nalinginnaasumik 20-nik amerlanerusut timigissariartalersimapput. Taamaammat atorneqangaatsiarpugut. Aqqusinermilu arsaattunut uteqqeriarutta. Der kommer også til at være arrangement i morgen i Nuuk Center, hvor Nuuk Centerimi Copenhagen Pannahouse aamma aqagu takutitsiumaarput. Maaji nuannersuutigumit aaqqissuisut sungiusarnermik atisanik angerlarsimaffeqanngitsunut aamma katersuiniarput. Suli timersornermiinnarallassagut nunatsinni nerrivimmi arsaarlutik nunanut allanut unammisartut Nuummi unammisaqattaarlutik ullumi aallartiinnaqaat. Unammisaqattaarnerit sapaatiuppat tungaanut ingerlanneqartut Islandimiut Savalimmiormiullu nunanut allanut unammisartui unamminermi aamma peqataallutik. Jamen, der er flere formål. Et af formålene er opvarmning til Island Games. Nuummi ulluni makkunani unammisaqattaarnerit qeqertaaqqat unammisaqattaarnissaannut aasamut pisussamut piareersarfiuvoq. Inersimasut nunanut allanut unammisartut sungiusaasuata oqaatigaa. Inuusuttut nunanut allanut unammisartut aamma unammisaqattaarput. Peqataanerallu aappaagu Arctic Winter Gameseqarnissaanut piareersarfiulluni. Tassa ukua inuusuttunnguit, massakkut isumaqarpunga imaattoq angusassai annertunavianngikkaluartut kisianni neriuppugut taanna imaattoq unamminerat aamma pitsaalluinnartumik unammeqattaarnerat, siunissamut Arctic Winter Gamesimi tungaanut, suli pitsanngoriarnissaq anguniarlugu taamatut ullumikkut unammeqatigiipput. Angajoqqaanut inuttut ineriartorneq pillugu Kommune Kujalliup ilaqutariinnut sullissivianit pikkorissorneqarmata angajoqqaat tallimat tulluusimaaqisut allagartartaarput. Morten Mikkelsen. Attortisimaartoqanngitsuunngilaq. Tarrarsortoqartarpormi. Tamaasa maaniinninni sivisaqaanga. Angajoqqaatut naleqartitat. Taakkartornerani tarrarsorlunga imminut takusinnaasimagama inuuneq ajortoq ingerlallugu. Qulliliortoqarsimavoq. Angajoqqaat imminnut tatigilernerulernissaannut pikkorissaaneruvoq. Maani pissarsiasi atorluartassagissi. Ukiumullu marloriarluni ingerlanneqartarluni. Meeqqanik torersaanik sammineqarsimavoq. Sulisullu pikkorissarnermik pisariaqartitsisarput. Sulisuulluta normineq pikkorissartaratta assigiinngitsutsigut. Taava taakkua paasissutissat nutaanerit aamma ilanngutaratsigu. Misigisimaqaanga atortussarpassuarnik angajoqqaat atugassanik tunineqarluni. Imminik takusinnaanngorluni sukkut qanoq allanngortoqartariaqarnersoq taanna assut nuannersoq malugigaangakku taanna. Taamatut kinguneqaraangat allannguut taanna nuannerpoq. Inuttut unittuunnginnissaq pisariaqartarpoq aamma suleqateqarnissaq. Soorlu manna sumiginnaana annertunerulaarsimavoq nutaamik filmiliortoqarsimavoq, Foreningen Grønlandske Børn suleqatigigatsigu. Taava taanna filmi atorlugu sumiginnaanak imaqartinnerulaarsinnaagatsigu. Pikkorissarnermi inuttut alloriangaatsiarfiuvoq. Inuttut alloriangaatsiarfigeqaara. Tassa alloriartitsisuusimapput ilinniartitsisut minnerunngitsumillu aamma pikkorissaqatikka. Ikorfartuinerminni tapersersuilluta qisuariartissimaqaanga. Angajoqqaanik pikkorissaaneq sapaatit akunneri sisamani sivisussuseqarpoq. Porundumi ulluni kingullerni akiuunnerit eqqissiviilliornerillu malitsigisaannik Naalagaaffiit Peqatigiit FN malillugu Afrikami nuna taanna qimallugu qimaasut 100.000-it sinnerpaat. Ippassaani sakkutooqarfiup pissaanermik tigusariarneranni sakkutuut nunap præsidentia uppisariaraluarpaat. Pissaanermik tigusariarneq iluatsinngilaq, pissaanermillu tigusariaqataasut arlaqartut parnaarussaapput. Nunap præsidentiata peersinnissaa pillugu sakkutooqarfiup pilersaarutaanik illersuisut aqqusinerni kingumut ullumikkut ingerlaaqatigiipput. Politiit arlaleriarlutik seqqortarput, inuppassuillu nuna qimallugu qimarratereerlutik. Inissisimaneq isumannanngitsutut nassuiaatigineqarpoq. Pia sana kwa kuona jeshi la Burundi Sakkutuut tulluutsippaatigut, uaguttaaq immitsinnut tulluusimaarutigivugut. Toqoraluarpatigulluunniit akerliunermi takutitsinerput ingerlatiinnarsimassagaluarparput. Hey, everybody! Let's have some fun. You only live but once, and when you're dead, you're done. Bluesimik nipilersortartut tusaamasaanersaasa ilaat 2012-imi Washingtonimi Det Hvide Husip silataani tusarnaartitsimmat taamatut nipeqarpoq. Maannakkulli bluesimik tusaamasarsuaq B.B. King toquvoq. Tamanna nipilersortartut silarsuaanni tamani aliasuutigineqarpoq. Nittartakkatigut attaveqatigiiffiit aqqutigalugit nunarsuarmi nipilersornermik tusaamasaasorpassuit B.B. King ataqqiniarpaat, taanna 89-inik ukioqarluni toquvoq. Præsident Obama oqarpoq: Bluesimik nipilersortartut kunngiminnik toqusoorput. Amerikamiullu tusaamasarsuarmik annaasaqarlutik. Inuit ilaat naasunik nuannarisaqartuupput. Naasorlu samminiagaarput tassaavoq orkideemik taaguuteqartoq. Naasuutigissallugumi nuannarineqarluarpoq. Naasumik taamaattumik ilisimannittumut alakkarterivugut. Tassa orkidea tamarmi. Naasuuteqarluarpoq. Kisianni taanna juullimi ulikkaavippoq. Naasoq orkidee Afrikami nunanilu allani isugutasuni naasarpoq. Taamaattumillu isugutsertarnissaa pisariaqartarpoq. Tassa imaattumik pissoriarama ullut tamaasa pitsaaneraa. Taava aamma una ujaqqami kisianni taanna imaqqarami aamma tassa silaanna stor fugtighed. Immikkuullarissumillu imertertagassaavoq. Soorlu puttoqanngilaq aamma una puttoqannginnami ataani. Taava imeraarpoq. Soorlu vandkanemi imeraarpoq. Taava aatsaat 5 minutter missaani imaassoq imakuullugu. Ataani imertissannginnami. Taava angiinnartaakku imaattoq toqussooq. Tassa taanna aamma kipillugu siullermi Taava en, to, tre, aana sisama. Naasoq sikkereeraangami aamma killilimmik kipisiffissaqartarpoq. Una siullermik kipillugu marluk taama, taava una kipillugu aajuffa tassa nutaamik, apaa panaappoq peerpoq. Aajuffa nutaamik nuigoq. Naasoq issumik pisariaqartitsorsuunngilaq. Issut ajorpoq. Almindelig blomstermuld ajoramik. Tassa taamaattoq. Oppiminngaanniit tassa taakku. Maannakkut Brugsenip pivaa immaqa maajimi tikissuarnut taama taamaattumik. Alutornavippoq. Tallimanngorneq unnuppaat maani tassuuna nalunaaqutaq arfineq-pingasoqeqqaniit aallakaatinneqassaaq. Siullermilli silamik ilimasaarut Dorthea Johansenip saqqummiuteqqaassavaa. Taamaalilluta maajip qaammataani peqqissuunissamut sammisaqartitsinermit assinik naggasiisinnaanngorpugut, unnussiorluarisi.